Ngai loi bai matut n yu. Dai ni ngai tsun lai wa, tsun nga lam ni gaw, lakap hkat ai hkrai re. Gai gas tsun, gumrawng gumtsa nga zawn re na, ndai up hkang lam n kaja ai, up hkang masa hte kaja ai up hkang masa dai ni, ya ngai ga lawm lawm gaw, dai gumrawng gumtsa masa hku nna ya ngai galaw nngai, amu ni gaw gumrawng gumtsa, bai charity, charity gaw, Jinghpaw hku ngu yang gaw, hku lahkun, nga ma ai, Jinghpaw ga, charity, hku lahkun, tsawra matsan dum ai lam re ai ndai, hku lahkun ngu gaw, hku lahkun galaw hkat ai ngu gaw, n kau me tsawra teng matsan n dum ai, n kau me matsan dum tim n tsawra ai, ya ndai hku lahkun gaw, tsawra matsan dum lama ai myit. Manang a matu, manang a matu akyu galaw ai, generosity, generous byin ai lam. Myen ga hta ku jin tsa nga e dai. Dai zawn e myit tau yu ai lam. Chyum le ga, manang wa tinang hpe galaw na tsaw matsaw hte maren, manang wa hpe galaw nga u, nga Muslim ni ndai lang ma ai. Galaw sau lam mahkra hta, shawa law malawng a akyu ara hpe, dai charity, dai ya ngai galaw nga ya ndai Jinghpaw, ya na Wunpawng laika galaw ai n re kaw na hkawt ngai galaw lai wa ai, ngai shakawng ai n re, tengman ai hku na ngai, nye a prat hkrun lam hpe myit yu shaloi ngai charity hta tsap lai wa hku rai nga, ya mung dai sha na tsap nga ngai, ngai galaw ya, ya hte ngai myit yu nga yang, ngai galaw ai bungli gaw doctor bungli, professor bungli rai taw nga. Doctor, professor ngu ni gaw, manang wa akyu galaw ai hpung ni re, doctor nga ai ni. Hpa baw doctor mi rai, hpa baw professor mi rai rai. Professor gaw amyu myu hta professor ngu nga, profession amyu myu nga ai, i, doctor hpan law law nga, hpa baw hte seng ai doctor, hpaji hpadat hte seng ai doctor, ai tawn. D.Litt, Doctor of Literature, Doctor of Medicine, Professor ngu mung dai hte maren, medical hte seng ai medicine hte doc, professor ni nga ai, hpaji, laika hpaji hte seng ai professor ni nga ai. Rai majaw, ya ngai dai ni bai shaleng majaw matut na ya, dai mi lakap hkat ai masa nga ngu na ngai sawn ai rai majaw, ndai hpe ngai tsun mayu ai. Dai ni anhte myit yu na matu, anhte ga ya doctor nga masha ni ga anhte shap taw nga, professor ngu masha ni ga hte rai taw nga. Kai, dai ni doctor ngu hpe ngai hpa baw, ngai dai ni mungdan de tang mai i, yawng hpe tang ai ga. Ndai doctor ngu ai gaw, hpe gaw anhte gaw dingnu ngu yang grai hkrak ai. Mu ai gaw nam lang ai hte dingnu, da i nga ding na u nu, dingnu. Dai gaw doctor yaw. Ya anhte tsi hte seng ai, hpaji hte tsun jawng hkan kaning hkanang, dai gaw lang nga ai, ndai gaw doctor. Hpa baw hte seng ai doctor ngu masat la ndai hte, dingnu. Dingnu ngu ndai lang ga, ngai mung lang lai wa ni ai, lang ai ni lang ma ai, rai tim rap n ra ai, rai nme, dai ni rap shara hku na ndai doctor ngu hpe dingnu ngu lang ga, ngu lang mayu, ngai gaw lang nga ding yang re ai. Ding palung, palung ai, mau na zawn, mani na zawn, palung, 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 ding palung, wora dingnu gaw doctor, ding palung gaw professor, moi kaw na lang ai ndai palung ngu gaw, bawnu zen ai ni hpe gaw, nyan palung ngu re, moi, anhte chyu, u, nyan palung law dai wa, nyan palung, ra ma ai nyan palung nga, re, nyan ngu gaw, myen ga re ai majaw, nyan nga ga na wa, ngai gaw, zai palung, zai, nyan zai, zai palung, nyan palung mu ngu ga hpa n ra, nyan palung gaw moi kaw na nga ai. Palung gaw professor, zai palung, nyan palung, hpaji palung, hpaji du ngu anhte laili laika hpaji du ngu lang jang, hpaji palung nga yang dai laili laika hte seng professor. Hpaji dingnu nga jang ya, dai Doctor of Literature, tim, hpaji palung nga sai kaw na gaw professor, hpaji hte seng, laika hpaji hte seng ai, ne me, yu nna gara kaw lang yang mai na dai palung ngu gaw professor. Palung nga lachyum gaw gara kaw na wa ta nga yang, bum palung ngu kaw na wa re. Bum palung, bum palung, punoi kaba law, lapu punoi kaba. Ndai shi a hkum hkan a hpyi hkan maka myu myu kap ai. Punoi. Rai na, htaw bum kaba hkan e, mali kaba hkan e, hpun nu hpun gam kaba hkan e, lung hkrung lung rawt kaba hkan nga ai, punoi kaba. Dai hpe bum palung nga ma ai. Bum palung gaw, u gan zawn nga goi ai, u gan zawn nga mung chye goi ai, agwi zawn nga nam chye wau ai, chyahkyi zawn nga nam chye hawng ai, kaga amyu myu, dai hku na re, bum palung. Rai jang, shi a hkum kaw na dai maka ni hpe mung, shingkang dat na amyu myu kasup dan ai, grai grai tsawm hkra galaw dan ai, nat lapu langai mi re ndai. Punoi, punoi, amyu myu ndai ya tsun ai bum palung gaw nat punoi kaba amyu myu chye galaw ai. Dai mali kaw na du sat du myeng ni gaw, chyahkyi hawng ai sa, sa yung chyahkyi gaw ndai wa, punoi hawng taw nga mau. U gan zawn nga goi sa yung u gan re, lapu hte goi na mau, dai du sat ni gaw, na kabrim kabram rai na bai, maka shapraw dan yang dai yu nna mau. Dai lapu dai gaw amyu mawng ai ga nga ra, mawng ai. Jinghpaw gaw mawng ai, Myen gaw nyu ai nga le. Amyu myu hku nna mawng, mawng tawn na shi ra ai sha, chyahkyi sha na ai kun, hpa baw hpe sha na ai kun dai, dai hku nna sha ai. Ya, dai rai nga jang, chye na sai, bum palung. Dai gaw na wa ai, dai hpa, nyan palung nga, anhte chyawm moi na. Dai wa nyan palung law nga, paw nu zen ai hpe nyan palung nga. Ya anhte dai palung nga ai lang nga, ngu mayu ai, rai, dai ya, dingnu ngu ai dai, ma dingyau. Dai le, ga naw shaga lagat hpun hkaw sa noi tawn, ka hta sa noi tawn, namsi sha sha u shaga yawng matsing na la na, u ga, manu mana kawng ram mat ai, dai majaw, dai ma dingyau, linguistic langai mi re hku rai nga ai. U a ga gaw mahkra shi chye dingyau. Yan yaw ndai ma dingyau hpe ding palung ngu na mai tsun ai. Ding palung. Dingnu sha n ga mat sai, ndai ma dingyau mung, grai ra ma re, ding palung. Dingyau hpe ding palung ngu na anhte mai tsun ai. Rai majaw ndai dingnu, ding palung, dingyau nga ya, ndai hte seng nna, anhte lang ra ai, n chye lang na, wo masha ni a ga shap rai na re ai hpe, lang sa wa yu saga, dai ni kaw nna, dingnu nga ai, moi kaw na anhte lang ai ni leng ai rap n ra ai, ya gaw rap shara dingnu, hpa baw hte seng ai dingnu ngu sha masat ga i? Dai hte ding palung, professor, hpa baw hte seng ai professor rai gaw, tsi mawan hte seng gaw, laili laika hte seng, kaga amyu myu hpaw hte seng gaw ndai professor. Ndai moi, anhte ndai ya na laika nnan galaw ai de hpa, wora bum de, Peking kaw na mu wa professor le, langai mi sa, anhte laika galaw gaw, sha yu hkaja sha madat, shi gaw anhte ga gaw n chye tim tsun dan na ga gale ni, interpret galaw na hte. Na Peking dak kasu kaw na aga mawa laika hte seng ai professor re. Rai majaw, ya anhte kaw mung professor nga wa ai laika hte seng ai zawn re. Matut na mung professor byin hkra maigan hte sa shakut ai ni nga nga ma ai, anhte kaw nga ai ni mung nga ai, amying chyawm ngai n tsun na i, professor kadai re, doctor kadai re yang chye lu re majaw, ya hpang ya anhte gaw aprat nnan de sa wa nga saga ai, rai majaw, ndai masha ni lang ai ga hpe, masha ni ga n shap nga ra ai, anhte pyi grau na hkum tsup ai hku nna lu da ai ni re n chye jai ai a majaw, dai ni anhte masha ga madat mayam, htingmau sha bainam nga tai tai nga, bainam tai taw nga. Rai majaw, anhte gaw mayam n re, madu ni rai nga ga, mahkra hpe lu da ai, madu a madu ni rai ga ai. Anhte n chye jang, masha shap, manang shap, madu hpe shap jahpu jaw gaw, gumhpraw law law jaw nna shap. Anhte n galaw lu ai mung, n galaw na manang ni kaw na shap, shap jahpu jaw, anan hta akan, baw hpye wa hpe majap kailang hte jahtan, matsan nga ai ni she, grai wa lu su ai zawn nna, gumhpraw jai, shama kau, anhte gaw matsan mayan, jum pyi hpa n kahtawk, matsan ya, hpa kan ga gaw lungseng bunghkum nna matsan taw nga, lungseng gaw masha ni shaw la na, wow, maigan de mungdan, masha ni mungdan kabrim kabram rai na hkrit gam mat wa, anhte lungseng bunghkum ai ni gaw, shat pyi hpa n sha, matsan mayan, Dai anhte bai htu shapraw nna, manang hpe bai ya kau. Tsun yang law law re ai, nau tsun yang n hkrak ai. Ya hpa maren ndai doctor ngu ai, professor ngu ai, ndai ni a generosity hte seng ai, charity hte seng ai amaw ni re ai, anhte n chye lang ai majaw she, dai ni anhte madu n re mayam tsan byin taw nga ga re ai majaw, ndai hpe di anhte myit yu saga, ngu nna, ngai ya ngai galaw lai wa ai ni, law law professor bawngli law ai. Ngai majoi hta galaw ya, pan nhtang sumru yu shaloi, review galaw lu shaloi, nye a bungli n loi ai hku gaw rai nga ai. Ngai na ngai galaw ai. Rai tim ya, evaluation ngu ai, manu bai nhtang dawn byat yu ai shaloi, ngai galaw lai wa ai bungli ni gaw, ya tsun ai, professor bungli, doctor bungli, charity bungli amyu myu rai taw nga ai hpe ngai bai wa mu ai, matut nna ngai naw galaw sa wa na, ya dai ni ngai asak 91 shang sai, ngai naw galaw myi sha ndai, myi sin ai manghkang ndai, ndai hpe ngai ahkyak n shawu, ngai galaw ai bungli hpe madung dat nna, matut nna galaw sa wa nga singai, aga mung, anhte mung ding ga, mung ding ngu ai gaw, ndai mung na ga, mung ding ga, mung chyeng ga, ndai native, mung ding gaw native land re. Dai ni ndai anhte a mungdan gaw native land, mung ding ga re, ndai hpe anhte myit tsun ai, n mai shamat ai, n mai jahten ai, ginru ginsan ai, n mai hten, mung chying mung ding, wa mu wa ga mung ding ging ma ngu ai nga ai. Dai mung ding ya mu wa ga, anhte amyu shaje wa mu wa mungdan kata gaw dai mung ding ging ma dai naw nga ai. Kaga nang madu hpang madu sak hkrung mungdaw ni hpa ni nga ai. Rai nga, anhte gaw mung ding lu ai ni rai ga ai, mung ding masha rai ga ai, nchyang n rai ga ai, mayam n rai ga ai, madu rai ga ai majaw, mung ding ga anhte ga, mung ding lai anhte lang, anhte mung ding hpe makawp maga nna, lam shagu hta prat nnan hku nna rawt sa wa lu hkra, shakut ga ngu ga saw mayu ai la, dai hte matut na tsun mayu ai ya, naw jahkring na.